Nan fanu nih nan fapa cawnpiaknak ding caah nanmah nih ṭuanvo nan nei. Cucaah cun Pathian bia he ngaih nuam zong chim kai tim ti lo. Kan hawile pawl nih thawngṭha chim tawi an duh len ti le an duh anmah an duh ning um ahcun anmah te pastor an ṭuan. Sau ka chimmi hna cu ka dawt tuk hna caah a si. A sining tein ka chim lai thawngṭha chim thiam ti zong hi ka duh lo. Ka bawipa nih na tu bi bak atu hi tiah Solomon bantuk hal selaw ka member cawnpiak ding na ka pekmi hna Pathian bia sining te cawnpiak nangmah lei hruai hi ka duh bikmi ka ti lai. Mah hi kai cawmnak zong si, ka nunnak thlengtu zong si Bawipa na ka pekmi si. Mah ca cu ka phanh ka thawngṭha chim sia van ca tawi den timi zong ka tawi duh ti lo. Cacun ka chim dingmi hi a biapi taktak mi si. Capo aw son si lo hi biaknak ka thihnak nunnak dawh si cu. Hallelujah. Hallelujah. A biapi bikmi si. Na fanu na fa ca na rian i chun ka din lo na tuan mi zong kha na ta si lo. Na ta cu zungzal nunnak lawng a si. Zahan zan te hri ka va lak le an kan cawnpiak mi kha Zungzal nunnak kha lam khat hi si lo minung kan nunnak hi atu vawlei kan kawlmi cu tin dum ngaw hmanh si lo. Mah ta tiang khi kan zumhnak nih a kalpi mi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nanmah zawn ruah hin a hnu ah hin ka kap ti lai lo ka ti le tu zing cu rak kah ding ka si. Sanan atin a rel ka rel lai. Tawi tein a sau tuk mi kha a tawi deuh khawh chung chim khawh ding am. Khrihfami nih hin a biapi bikmi cu thawhṭhan a si. Thawhṭhan um hlah seh cu Jesuh hi Christmas zeihmanh um zia nei lo. Caw inn a chuak ko le kanmah nanmah hmanh caw inn nan kan chuak lo Pathian thawng in. Mi inn tang te ah Bawipa nih an kan dawt in kan chuak. Caw inn a chuakmi pa he thawhṭhannak um hlah seh law zeihmanh Christmas um ni a nei lo. Vailamtah i thisen an timi kan timi zong hi a si eh. Khakha asinain vailamtah i thisen kha thawhṭhan he um hlah selaw zero si. Vailam a rom nih a thami an tam tuk. Jesuh nih thlen lo le bang ahcun vailam cu a zohchia bikmi si. Asinain thawhṭhannak nih Bethlehem zong a thlen i thawhṭhannak nih a muichia bikmi Calvary tlang zong cu tlang dawh bik a ser caah hin thawhṭhannak kha a biapi bikmi si. Kan pa Hrang Nawl nih a rak ṭialmi ka zahpi lo timi ah khan Golgotha Jesuh vailam an thlainak tlang cu minung chim lo zanlei sang ahcun ui fir hmanh a kal ngam ti lo ti. Cu tluk tlang chia cu maw Calvary ti a hlam phua dimi tlang dawh bik a ṭhentu cu thawhṭhannak a si. Cucaah cu a biapi tuk caah khan duhsah tein ka chim la le ngaih nuam le capo khin um ti nanmah duh ning in kan chim hrim hna la lo. A hmaanmi te kan chim hna lai i cu nih cun nai tlaih i a dik ko ka nunnak lam hruaitu na sin ti cun na fanu na fapa tiang na cawnpiak lai. Bawipa na rian an pekmi hna a kan pekmi si. Hallelujah. Bawipa nih in fianter hna seh. Kha Bible ca bak hram thok kan fale pawl ca maw ṭha te ngai nu le pa na khin an thei lo sual si ṭha te chim te u. A zum lo ngaimi pawl nih an chimmi cu kan hnulei ah a hmaannak kong ka chim cang le tu ding a hmi tein ka van thok la le a ṭhawngmi Pathian le a fel tukmi Pathian le dawtnak in a khatmi Pathian um ko ṭung ah zei ruangah vawlei ai hi tluk hin injustice dinlonak le fahnak le cancer le zawtnak ṭhalo vialte fahnak vawlei um. Khrihfami nan Pathian cu a hmaan khawh ṭung lo. A ṭhawng tuk a dawmi, dawtnak khatmi ti kha an hal tawn. Le cucu ka let ti lai lo kan hnu zarh kha ka leh cang caah khan cu nih a van langhtermi cu biahalnak nih a langhtermi te cu hi vawlei hi duh a tling hrim lo harnak lawngte a din lonak lawngte fahnak lawngte in a um ko hi ti kha Recognize a tuah. Cu biahalnak cun vawlei harnak um ti kha recognize a tuah. Cucu Bible nih hin tutan ni thawhṭhan studies ka tuah bakin phundang bakin ka lung hong piang le a hmaan Bible nih hi kong a ṭial ko. Mah cu Genesis ti cu Genesis pakhat in pahnih tiang na rel ahcun Pathian nih van le vawlei le zeizong vialte a ser ah hin an ṭha tiah a ti dih. Minung a ser lebang a ṭha tuk tiah a ti. Pathian nih a ser ah hin a ṭha tuk ko. Zei ruangah vawlei mah tluk harnak um Pathian um nan ti ko ṭung ah zei ruangah hi tluk din lonak le fahnak um timi khi Bible nih hitin a chim hi Pathian nih a ser an cu rak ṭha ko Genesis a ngan pahnih tiang ah a ngan pathum an phanh tikah khan minung nih aa nawnnok. A hmaan lomi ai thim caah a ṭha lomi kha ai thim caah khan vawlei kha Bawipa nih vei kha Pathian zei kan ti hnga minung nih an non nok minung nih an non nok cucaah cun vawlei cu harnak a hung um. Pathian nih a ser ahcun ṭha. Asinain Genesis a ngan pathum nan rel si ahcun minung nih non nok. Kha kan van rel hmanh lai maw? Genesis 3:16 nan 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 kau si cu nan tlai tuk sual lai i keimah nih tawi ti ti in ka van rel ko hna la maw? 16 binak khin ka rel lai. 16 binak khan cun a sau tuk sual lai te vei kha 22 lawng hin ka rel ko lai. Cun Bawipa Pathian nih khan a thawh i atu cu mipa hi Asalo salo 19 nak khan ka rel tuah la mu. Rawl na hmuh khawhnak ding caah vawlei ah na kir ṭhan hlan tiang 17 khat khi a sau tuk ka ṭial tik khan tawi seh ti ka duh ta mu. 16 16 bi nak cun ka van rel ko la mu. Nu kha fa na pawi i harnak na inmi kha ka karhter lai. Fa na hrinnak i fahnak na inmi kha karhter lai. Asinain na va cu na duh ṭhiamṭhiam ko lai i amah cu na cungah bawi a si lai. Minung dinlonak in uk zong hi minung nih sual kan thawh ruang ai thawk. 17 ah cun Adam cu a thawh i na nupi bia na ngei ei hlah kan timi kha na ei cah vawlei hi nangmah ruangah chiatserh a si. Kha Pathian zei ruang dah vawlei din lonak tam tuk um Pathian um nan ti ko ṭung ah Pathian um lo kha si loin Pathian nih vawlei a rak ser han a ṭha tuk ko le cu a ṭha tuk ko mi cu minung nih duhthim ai pal caah a nonnok caah Bawipa Pathian nih vawlei hi nangmah ruangah chiat ka ser lai. Bawipa nih kan himter ko seh. Cucaah cu zumlotu pawl nih an kan hal tawnmi zia Pathian um nan ti ko ah vawlei mah tluk harnak a um ti ahcun kan Bible nih tutan ka lung hong fiang cu tutan study ka tuah hen maw kan Bible nih fiang tein a chim Pathian nih a rak ser ah hin a ṭha dih sihmanhsehlaw minung nih sualnak nih a tluk tak cang caah minung nih a nonnok i a chuahtermi si. Hallelujah. Asinain cu ahcun Pathian nih a ṭhat tuk caah a tawi tein ka van chok lai i cu a ṭhalo tukmi vawlei i harnak chung um ding ah khan luan luat te lai tiah luatnak lam pakhat a kan serpiak ṭhan. Cucu a donghnak bik Genesis ah khan a hrawk i tu cu a donghnak bik Bethlehem cauk 22 khan nan rel si si ahcun Bethlehem 22 pakhat in pali mu ka van kau hmanh lai. 21 pakhat pali mu. Khi hnu ah khin van thar kha van thar le vawlei thar kha ka hmuh hna. Van hmasa le vawlei hmasa cu an lo cang i rali kha um ti lo. Cun khuathiang Jerusalem thar kha Pathian sinin vancung in a rung ṭum kha ka hmuh. Va ngei laimi ngaknu nih a va ding ton awkah aa ṭamh bantuk khin aa ṭamh i aa ṭamh. Bawi ṭhutdan in aw thangpi pakhat ka theih. Pathian umnak inn cu minung sinah a um cang. Anmah sinah cun um lai i annih cu a mi an si lai. Pathian hrimhrim cu an sinah um lai. Amah cu an Pathian a si lai. An mitthli vialte a hnawh dih hna lai. Thihnak a um ti lai lo. Ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong um ti lai lo. Thil hlun vialte an lo dih cang. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa nih vawlei a ser hin a ṭha tuk. Cu vawlei cu minung nih a tluk tik i a nonnok caan harnak a khat nain Bawipa Pathian nih an a dawtmi hna minung caah cun hi chan hmanung bik thih hnu thawhṭhannak ah hin bia a kan kamh i van thar le vawlei thar ka hmuh ṭhan hna. An nonnok i a rawkmi hling le so in a khatmi vawlei cu a um ti lo i van thar le vawlei thar a um. Cu van thar le vawlei thar ah cun ṭahnak a um ti lai lo, fahnak a um ti lai lo, ngaihchiatnak a um ti lai lo. Thil hlun vialte an rawk dih i thil thar lawng ten ser ṭhan a si te lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cu zumlo putu an biahalnak zei ruangah vawlei Pathian um nan ti ko bu a har Baibal nih fiang tein a chim minung nih a nonnok. Hitin maw si thai la? No, a si thai la lo. Amah a zummi cu ser tharmi van thar le vawlei thar ṭah ai hramnak um ti lomi a vui khat rak ser ṭhanmi vawlei ah khan kan um ṭhan te lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Mah cucu Khrihfami nih a chimmi a si. Baibal zong nih hin cucu a hramthok le a donghnak bak in cu pahnih te cu a chim. Genesis ah a ṭha, pathum ah a hrawktak, pathum a chiatserh a si, 22 biathlam 22 ahcun van thar vawlei thar a zum duh caah cun ser ṭhan a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Cu ahcun zohhmanh u Baibal ca ṭha te bak in van ngai hmanh u tu zing hi Baibal hi zeitluk in dah a rak dik le ai pe chan ti hi tutan study ka tuah ka lung hong fim tuk. Genesis pathum chung khan nan rel si si ahcun atu pathum 22 kha ka van rel lai i cun Bawipa Pathian nih khan minung cu chiat a serh hnu ah mu aa thawh i atu cu mipa hi a ṭha le ṭhalo kha a hngalh cang caah kanmah bantuk an si cang. Cucaah cun nunnak thingkung hi a banh sual lai i a thei hi a ei lai i zungzal a nung sual ko lai. Cucaah Bawipa Pathian nih Eden dum chung cun a ṭhawl i amah a sernak vawlei kha thlawh awkah a kalter. Pathian nih mipa cu a chuah i Eden dum nichuahlei kam ah khan cherubim vancungmi le zeilei paoh aa mer khomi mei vainam kha a chiah hna. Anih nih cun nunnak thingkung kha ahohmanh nih an nei kho hna hlah seh tiah an cong. Mah hi zumlotu pawl bang le Bible ca kan rel i thukpi study kan tuah hlan ahcun Genesis i Bawipa nih ei hlah u timi a tluk tak hnu ah thingkung pi cu nunnak thingkung an ei ṭhan sual lai ti le vainam in a conghter timi pawl zong khi ka lung a rak fiang tuk lo. Asinain tutan ah Bible study ka van tuah ka lung a hong fiang bak. Maw khuazing Bible zeitluk dah ṭi cia. Bawipa nih minung cu a duh ning um ti lo le nunnak thingkung ei sual lai, nunnak thingkung cu vainam khuika lei poh ai mer kho mi in a cawk a ti. Ka lung a hong piang bakmi cu Bawipa nih cucu a van langhter ṭhanmi cu minung pawl kha these ram a van chuahpi hna le keimah cu a ṭhawng tukmi Pathian, a thiang tukmi ka si. Nannih cu nan thian lo tuk, nan sual tuk caah tawn nan hon ka duh ahcun zei nan i put lai ti? Thisen raithawinak lawng nan ka tawn lai ti. Bible ka relnak commentary zong ai tel bal lo na tutan Bible ka rel ka lung hong piang mi aze Pathian nih hmanthlak a langhtermi cu nunnak thingkung cu vainam in cok a si cang caah nunnak thing ei mi pa nih cun a thi vainam a hong pal ta ti langhnak ding caah thisen a van i put i Hallelujah. Hallelujah. Raithawinak an rak tuahmi kha zei ruang ah ti kha ka rak thei kho lo nain tutan ah ka lung hong piumi cu nunnak thingkung cu vainam in a congh cang caah nunnak thingkung va fu duh paoh ahcun thisen chuah a hauh ta nak kha a thisen a chuak ti langhnak ding caah na thisen raithawinak na van i put lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Bible zeitluk in dak hi a van i peh a hli hli ti van i peh ning mu. Tuan le bang ahcun BTA hrong kan cawn cun ka zoom kho lo cu. Hi ning chim ah cun cu nunnak thingkung cu vakal in lawh i va ei ding a lo lai Iraq hrong a si an ti ṭung la an hmu ṭung lo la stak hnga maw? Ti hna ka ruat tak Bible in a thlam in a rak langhtermi a thiam tuk ning cu nunnak thingkung cu vainam in a cong. Asinain Pathian a kan dawttu cu a ṭhen thai a siang lo le cu thingkung nan hong fuh ahcun na thisen chuah hau lai, vainam na pal ta hau lai. Nangmah thi kan sian lo caah tu tu nih pal selaw tu thisen nih vainam a pal hnu ahcun nangmah nih zalong te nunnak thing na ei khawh lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Zeitluk na Bible dah ṭhat te. Tlangbawipa nih thisen a van in putmi cu nunnak thingthei lawh dih ahcun vainam a pal ta. Hallelujah. Tlangbawipa nih miphun ca vainam a pal ta le thisen thi te cu ai put le biakṭheng a van toih khin amah cu hmun thiang bik a lut ko le Israel mi he amah he an sualnak a hal piak hna. Sihmanhsehlaw tu thisen lawng nih cun khamnak a tlinh khawh lo caah cathar chan kan hong pan le tawite kan chim hna la mu. Cathar chan kan hon phan ahcun Min Jesuh Khrih nih saram thi le tuu thi nih sualnak a khamh khawh ngaingai lo caah amah thisen te kha ai put le vuikhat ah zalak in raithawinak a kan tuahpiak. Bawipa nih sunparnak co seh. Mah cucu Hebrew chungah khan ai ṭialmi a si caw. Hebrew chungah khan vuikhat ah zalak in amah Jesuh Khrih nih khan a thisen ai put le a kan lanhpiak ee. Hebrew pakua pahra kan rel si cun te hmun thiang bik chungah va luh tikah raithawinak pekchan awkah cawfa thisen meheh thisen siseh aa put lo amah thi theng te kha aa put i khamhnak a kan serpiak. Zeicah cu pakua 12 mu pahra pali ah cu zeicahtiah cawtum thi le meheh thi nih sualnak a hlo kho taktak bal lo. Cucaah cun Pathian nih raithawinak hlun vialte kha a hlawt hna i Khrih raithawinak in a thlen hna. Jesuh Khrih nih Pathian duhmi kha a tuah caah voikhat a zalak in amah pum pekchanhnak thawngin kannih cu kan sualnak thianh kan si cang. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun zoh hmanh u, Bawipa nih vawlei cu an nonnok nain a dawtmi minung he ṭhen thai a sian lo caah thingkung cu vainam in an cawnghmi kha nangmah te cu na hong phuh ahcun na thih lai caah na ai ah saram nih hong pal selaw saram thi a chuah ahcun nunnak thingkung kha na ei khawh lai. Hallelujah! Cathar ahcun saram nih a zat ti lo caah Jesuh Khrih kan ca zungzal in vuikhat a za lak in amah thisen te kha ai put le cungnung bik Pathian cu remnak a tuah cang i kanmah ai ah Jesuh Khrih nih vailam vainam a pah cang caah nang le kei a zummi caah cun kan thi ti lai lo. Bawipa nih sunparnak co seh. Pathian bia cu ai thleng kho lo. Nunnak thingkung fu duhmi cu vainam nih congh cang ca khuika lei poh ai mer khomi vainam nih congh cang ca vainam palta hrim hau le dawtmi Khrihfabu hna thawh ṭhan ah hin Jesuh Khrih nangmah na vainam pahter kha an sian lo ca nangmah ai awh amah na vainam a pah i hliam in a tuar i vailam cungah hrem a in caah khan cucu na zumh taktak ka zumh taktak na thinlung na cohlan Bawipa nai lak si si ahcun nangmah thih ṭhan a hau ti lo. Zungzal nunnak kan hmu lai. Bawipa na sunparnak co seh. Zohhmanh Bible ca ka van rel le ka lung a hong fiangmi cu ti. Aw, catialtu pakhat Philippines siang ka kai lio ka relmi ka thinlung amah he study ka tuan hong suak ṭhanmi cu catialtu pa pakhat Jesuh nih khamhnak a tuahmi zeitluk dah tlin ti ahcun a ti. Zei ruangah dah thingkung cung vailam cu thingkung thingkung cu zei ruangah dah thingkung theng va thlai a hau ti ahcun ee minung nih hin ei hlah u timi thingkung kha kan va lawh cang caah kha thingkung ah khan amah kha va khenh ṭhan a si ti. Zeitluk in ngelfet in maw lai holh cun te zeitluk ṭih ciah khin dah Bible cha kal ti ahcun te zei ruang Jesuh cu thingkung cun an va thlai ṭhan ti ahcun kanmah nih hin thingkung kha kan va fir cang la thingthei ka va ei hlah timi kan ei cang caah khan cucu va cham ṭhan a hau. Cucaah cun kan rak lawhmi thingkung ai ai khan kan Bawipa Jesuh Khrih kha thingkung aa vai thlai ṭhan a ti. Hallelujah. Hallelujah. A kut ah thir zum an chunh. Thir zum an chunhmi hi kei cu ka hmuh cu Jesuh kha si lo an mu. Philippines cu atu online zong nan ka zoh ko le. Philippines cu reenactment an ti le thawh ṭhan lai poah kha makha an tuah le minung tak hi thaw vailam cu an i khenh cu. An pongtu han sibawi te nih ṭha te bang an cong hna. Pakhat khat a si sual a zuan hnawh tawl ding khin. An khenh dingmi hna kha spirit mu a zet piam bak thir khan khenh. RC ram a si caah ka bawipa nih mah tuk a tuar ti hngalhnak ah khan an tuahmi si ka va zoh cu zoh kan kal lai kan sia te nih thi na ṭih ahcun thisen ah a laumi nan um khi aw na kal lo a ṭhan ti cu kha ka bia sau lai mah cu a kut thiar an khenhmi zong cu zei ruang a thi cu zeitluk dah leiba va chammi ka tlin ti ahcun minung kan kut in thingthei kha a va fir caah khan Bawipa nih tuah hlah ti kut nih a va lawh caah khan a kut theng te ah khan a cham a ti. Bawipa nih sunparnak co seh. A ke ti an chunnak zong cu Stanley pa Stanley nih a van timi zong Pathian bia si kho cu. A van timi cu minung nih khin a ke in a va kal i a va lawh caah khan a ke a kut bak an hliam te. Zeitluk dah ṭih chia maw? Ka dawtmi hna, ka fa zong ṭha te ngai u. Thihnak nunnak bia dawh ka chim hi. Upa pawl ṭha te ngai u, dai thlang hlah u. Mai hi nangmah ca zong nunpi law, na hrinmi Bawipa nan pekmi na nu fapa zong chim hna. Zeitluk dah a hnak fei an chuihmi zong khi ti. Evi cu a hnakruh in sermi a si le Evi nun man liam ding zongah a hnak ah chunh a haunak a si ti. Bible bantuk cu si lo na a chimmi a hrilhfiah kha ka lung a tling tuk. Hallelujah! Zeiruang thingkung cu nan thlai, thingkung kan rak lawh, zeiruang kut cu an saw, kan kut nih hin sualnak a tuah, zeiruang ke a ke nih hin a rak kalpi le cu vialte cu Pathian nih a ser ning tein van thar le vawlei thar ah rawhral na um ti lo um ding ahcun Jesuh nih tling khitkhet tein a chan a ti. A lu cungah zeiruang dah hling luchin an chun ti ahcun atu nai Genesis cungah khan kan rel si si ahcun ti vawlei cu hling bur in na sual ruang khat lai ti kha. Cucaah cun Jesuh Khrih vailam cung i hling luchin an chinmi zong khi Bawipa nih minung nih vawlei nih sualnak a tuah ruangah hlingbur lak ah na va ṭho lai a timi a chuahtermi thil ṭhalo hlingbur sual ruang a tuah takmi chamnak ding caah khan cu hling hrimhrim cu a lu cung an khinh i nangmah sui luchin an hmuhnak ding caah a tuah ti. Hallelujah. Sa hin ka duh ngaimi ai telmi cu ti vailamtahnak cu ka tlai lai i sui luchin sungah ka tleng te lai. Hallelujah. Bible hi tutan study ka tuah le zeitluk hme va dik e. Minung cu vawlei zei ruang hme har kan fale pawl zong ti nan ruat cang le zei ruang hme Pathian a ṭhawng tuk dawtnak Pathian a si zei ruang a si cu injustice le suffering why then zei ruang na mah tluk um kan Bible caan um e Pathian a tling tuk a ser minung nih duhthim ai palh caah harnak a chuak cu man Pathian nih an dawt tuk caah khan biathlam a donghnak ah cun a zummi caah cun van thar le vawlei thar um. Cucu zeitindah kan pal lai? Jesuh Khrih nih amah nih a cham dih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeiruang he thingkung thei cu an va thlai, thingkung kan rak fir. Zeiruang ah kut cu an hlawh, a kut in sualnak a tuah. Zeiruang he a ke cu a ke khan a rak kalpi mi a si. Hling luchin ai chinmi cu sualnak ruang a hlingbur a khatmi a lak ṭhan i a hnak an chunmi zong cu a nupi a pum in sermi khamhnak tuahpiak ding ca a tling cikcek ti bak vailam a cham dihmi si. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun thi nunnak thingkung cu vainam a congh cang le nunnak thingkung va lak duh ahcun nam vainam pal a hau le Jesuh nih nangmah pal a sian lo caah amah nih a pal i a thisen a chuak i a thi i cu na cohlan ahcun nang cu Jesuh thong zungzal nungmi na si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Zoh hmanh mu. Pathian nih nih mah kha Jesuh Khrih nih tluk i a kan chammi kha zeitluk in a vai dawh ti ahcun ti mipa nih tihin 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 na hrilhfiah tuai deuh tein ka chim tuah man lama mipa nih Jesuh Khrih nih kanmah in ding i a inmi kha hitin a hrilhfiah hi kan sual ram mei kangh bantuk khan tahchunh khawh a si tiam Jesuh nih kan caah a in cang minung cu kan sual cang vawlei a ṭhami kan hrawh le hling le solong te khat cu i Jesuh an hon lo si ahcun chiatserhmi vawlei nangmah thong vawlei cu chiatserh timi ah khan a nung cang caw cu chiatserhmi luatnak ding caah cun Jesuh a hon hau cu mu Bawipa nih sunparnak co seh Jesuh nih tuah cu cu a tuahmi cu mipa nih cu tin a tahchuan he Australia ram ve kan ram a lin tuk le ram mei kang lengmang hi o ṭhal papoh ah mu Voikhat cu ti mipa pakhat le a fapa te kha ram mei a ṭhong tukmi nih khan a van dawi hna ti rangleng chan a si rangleng chan a si le mei cu van dawi thluahmah hna an tli ko nain a ran tuk cang khat Australia lei mei duh minung an thi lengmang hi o ram mei kang a ṭhong tuk cu mu mei sawh ti ding so minung tam tuk an thi hi o kan hnulei Hawaii America ram mei a kang lio kha minung pazit lan thi kha kha ka van chim ti lo kha pa sual lam a number kha minung tam tuk dong America ma tlung rang thang cho ram mei ne kang a thi kho Hawaii ah khan mah cu ahcun mipa he khan an tla kho ti lo ram mei ne van duh tuk cang hna le cu ahcun a pa nih ti an rang ling cu van mer le hnu le kir ding a fapa kha lau tuk cang ka pa mah tluk mei cu zei ruang na mei chung cu na van luh ti le ka fa zong hman ti le a van kher le a kang cia nak an van lut le a fapa nih ka pa kan thi lai hi teh mei nih kan kulh dih cang ṭung a ti le a si lo ka fa Atu kan dirnak zawn cu mei nih a kangh dih cang caah khan kan pong mei zeitluk a let zong a kan kang kho ti la lo. A kangh cianak ah kan um cang ee. Na thinphang ti hlah, rangling kan hong ṭum a ti tiang. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh Khrih nih nunnak thingkung nunnak thingthei va ei ding ahcun amah a pal ta ti bik phundang in chim ahcun ram mei kang bantukin amah nih a kanghter cang ca i amah nih harnak le chiatsernak le in ding vialte kha a in dih cang caah nangmah le keimah kan rian cu cu amah sin a hon ti lawng bak khi tang. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Cucaah cu tonmi Khrihfabu hna thawhṭhan hi a biapi tuk hi. Bible hi aa tlai tuk hi zum lo in maw um sual lai cu. Zum lo in maw um sual lai cu. Khrihfabu Australia ram minung tampi nih an nu an pa chan ah Khrihfa an si ko nain an si ti lomi hi an nu an pa zong nih an fale kha an chim ti hna lo. Anmah zong nih an nunpi ti lo ca dawh a rawhmi si cu. A taktak cu a hmaanmi bia dawh si cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Cucaah cun thawhṭhan kan timi hi Jesuh Khrih nih amah ai kanghter cang i nangmah cu na zumh ahcun kangh na hau ti lo. Jesuh Khrih nih nangmah an dawt tuk caah vainam a in cang le nangmah Jesuh Khrih na zumh ahcun in na hau ti lo. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucu na tuah lai maw? Cucu na cohlang la maw? Mah cu ba cu kan cohlang la maw? Theologian pakhat nih thin a chim, nan lungpian deuh ding ah maw? Jesuh Khrih an tlaih lai zan ah khan Peter nih vainam in mipa an khawsam ti si ko mu. An khawsam le a tla. Jesuh nih zei tuah ti kha a char le a fawinak in Bible ca cu ka va la ti la lo maw sullam in chakua hna a benh a ti. Mah nih hin hlan lio ah cun a sullam ka thei tuk lo nain a ti. Thawhṭhan ah ka van fianter tukmi cu ti. Na sual tiah biaceih zung hong ka chuahpi hna selaw tehte a um ti lo. Jesuh nih damter chung la. Mipa nih khan Peter nih kan khua ka sam hi va ti ah khan taza zung a va chuak selaw kui na evidence te kui an sam mi cu a ka thong na ti cu duh hau cu nikum ah khan Johnny Depp le a nupi Amber Heard taza nih cuai le a nupi nih a ka thong a ka vuak a ka chum ti la hei ti ai ruah ahcun pa cu thong ngai la a chum tak ko la hei ti ding ka si la kan hnu le Johnny Depp na khan a tei le capo an seimi cu vawlei cung bia ai al i nu a tei hmasa mi cu Johnny Depp lawng a si an ti a dang nih cu nu hi tei khawh an si lo ti khi si la A ti te van chuahpi kan pa nih Russia kan tlon lio ah ka thong le ka hmai duk dih ti. Ziah mah khazan ah ka vuak bak na ti lio ah na hmanthlak ah hin a duk nang pakhat hmanh um ṭung lo te te kha hau cang cu a ka cum ti ahcun a duk nak kha hau cang cu a duk nak mah te lio a khat lei sini pawl ne kha mah khazan bak pui an va kal i camera an thlak men zo le na hmai pakhat hmanh duk ṭung lo. Makeup ka hman ti. Makeup cu a nakmi cu a phuih khawh nain a phingmi cu makeup nih a hlo kho lo ti. Sini pa nih aw. Cucaah an cum lo na lih si ti. Cucaah cun na ral Satan pa nih Moses pa cu Moses pa cu misual a si, mi hrokhrol a si ti ding ah khan Jesuh na leiba a cham cang le tehte um ti lo. Peter kha tai hna selaw Rose pa ma kha taza zung ah va kalpi hna selaw Jerusalem ah khan Peter nih kan kho pet lak ah ka sam ti selaw sini pa nih na na kho um ko dum khui na te te ti la la te te um ti lo mah bantuk bak khi Jesuh nih a kan champiak mi si tiang Bawipa nih sunparnak co seh. Kannih cu misual tuk ka si. Kei cu miṭhalo tuk ka si. Miding lo tuk ka si. Hna chuahnak a khat, thinhannak a khat. Cu vialte cu Jesuh ai tlaih cangmi caah cun evidence um ti lo Jesuh na hloh cang. Ram mei bantuk amah ai kanghter cang. Vainam pal a haumi bak ka si nunnak ka duh ahcun asinain Jesuh nih a pal cang caah evidence a um ti lo le. Hallelujah. A cohlangmi caah cun. zungzal in zungzal nunnak an hmu lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Vawlei hmasa a sermi a rak ṭha tuk bantuk khan biathlam 21 chungah khan van thar le vawlei thar ka hmuh hna. Johan dawh hmuhter cu. Ka dawtmi Khrihfabu na hei ti bantuk na si ti la lo cu. Caan dong ni maka 20 khan nan rel si si ahcun a hnung bik biaceihnak a si la la nunnak cauk chung ah min ai ṭial lomi paoh cu zungzal hell, hell mei ah paih an si lai a van ti lai 21 ai thok bak la le cu hnu cun Jesuh a zummi pawl caah van thar le vawlei thar ka hmuh hna. Ṭahnak a um ti lo. Ngaihchiatnak zong um ti lo. Fahnak pakhat hmanh um ti lo. An Pathian kha an sin a um cang. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah dawtmi Khrihfabu hna thawhṭhan a vui hnihnak thawngṭha kan chimmi hna Bai thawhṭhan hi a hmaanmi Khrihfa kan maru a si. Zumlotu pawl nih an zum lo zong ah a si lo dah kaw Bible ai pehtlaih ning hi a ṭha tuk hringhran hi. Hallelujah. Bible na chim ko hi zei ruangah fahnak um, zei ruang dinnak um. Eh kan ding kan ti ko eh Pathian eh kan ti ko ba zei ruang na kan thi, zei ruang na kan zawt, zei ruang dah nan pastor pi hmanh cu na cancer maw tian ka zoh lengmang. Vawlei hi sualnak ruang non nok cangmi si. Bible a um hi. Asinain Bawipa nih zungzal i khati kan um thai kha a sian lo caah khan amah nih lam a ser. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah Jesuh Khrih a zummi Jesuh Khrih sin a kalmi paoh cu zungzal nun nan hmu lai. Jesuh nih a chimmi kha keimah sinin dah ti lo cu Pathian sin hohmanh an kal kho lo a ti caah maw theologian vialte nih an chim cu Jesuh lo cun Pathian an kal kho la lo. Pathian an zumh ko zongah vancung khua an phan la lo. Keimah nih ka ti lo, keimah nih ka ti lo. Jesuh nih ti. I am the way timi khi kei cu lam ka si ti si lo. Keimah lawnglawng hi lam ka si ti ding khi si. The article ai tel caah Jesuh lawnglawng hi nunnak a si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun cu Jesuh si hong fu law nunnak thingkung ei ding ah vailam vainam pah haumi kha amah nih a pah cangmi kha cohlang law. Hallelujah. Na sualnak na tlinlonak vialte Peter nih mi na khaw a sam ko nain na sual ti awk ṭhat ti lo Jesuh nih a phisin piak bantuk khan vailam cungah na sual ka sual ruangah a inmi nih hin a cohlangmi caah cun no evidence. Nidong ni biaceihnak hmai kan phan tikah na sual tinak ding tehte pakhat hmanh um ti lo. Peter cu chuahpi hna hmanh selaw Peter khui na tuknak cu a tuknak cu an ti um ti lo bantuk khin nang misual na si ko, kei misual ka si ko. Asinain an khua benh cang caah tehte neih ti lo bantuk khan tehte a um ti lo. Kan sual leiba vialte Jesuh nih cham cang. Hallelujah! Hallelujah! Cucu thinlung tak tein kan cohlan i Bawipa na sinah ka ra kan ti si ahcun biathlam 21 i van thar le vawlei thar ka hmuh hna, thil hlun vialte an um ti lo timi ah khan Bawipa nih a kan hruai lai. Kan dihlak ca Bawipa nih chuah pe seh. Kan dir tuah hna lai.